Enggo baci. Iya. Di hamu berenami, keluarga Paranginangin, ro do hami tulangmuna. Kila. Boru Paung. Paroahon jo, molo hepengmi annon ma i. Paroahon ma jo tulang mangkatai. Molo so boi pasahat hamu tu hami saonari, ro hamu annon tu jabunami. Ate, alai ulaonta on asa mardalan dohot denggan. Di ulaon las ni roha di bagasan sadari on. Mariaia rohanami, las rohanami. Hami tulangmuna sian marga Siregar Ritonga. Tangiangnami ma bere, sai ditambai Tuhan ma angka silas ni roha dohot angka pasupasu tu ari na mangihut. Baci kam bahasa Toba, Paranginangin? Ngerti? Aduh, on ma perbedaan i antong. Alai nang pe songon i angka haulion ma i ate. Molo marbahasa Toba pe au, las ma roham ate. Jadi doa kami, bere, kepada Tuhan, diberikanlah kesehatan, kekuatan, berkat yang melimpah. Demikian dengan pahompu kami, diberkati Tuhan. Ada pepatah atau petuah orang Toba mengatakan, balintang ma pagabe tumandalhon sitadoan. Nunga las rohanami tulang mangihutmuna, ala denggan hamu huida hami masipaolooloan. Jadi di hamu berenami, keluarga Paranginangin, asi ma roha ni Tuhan. Ate, di tangiangta, dipasupasu Tuhan ma hamuna marhitehite ulaonta di bagasan sadari on. Asa andor hadumpa ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma berengku pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tongkin nai di hamu na dua berenami, pasahatonnami ma parbue ni holongnami marhite ulos na naeng sipasahatonnami. Bagi kedua pengantin. Ayo, molo sai marbahasa Batak iba hape ndang iantusi hamu, agak susah juga ya. Ya, marbahasa Indonesia ma au nang pe marpasir-pasir. Ya. Kalau saya mengatakan dari ompung, tidak selamat berbahagia. Selamat menghadapi kesulitan hidup. Doa ompung, Tuhan memberikan kemampuan, kekuatan, keteguhan hati. Yang sudah dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Setialah dalam pasangan hidup. Ya, kalau saya lihat pahompu boru kami ini lumayan mehuli, cantik. Jadi setia ma ho pahompu Sitompul ate. I do, i do. I do. Awas, hati-hati. Ini ompung Siregar, di mana-mana ada Siregar. Kalau terjadi nanti apa-apa, hati-hati. Maksudnya di situ, lebih setialah, cintailah sepenuh hati. Itu yang terindah dalam hidup. Olo, Pung, nimmu. Kalau sudah setia dalam rumah tangga, pasti Tuhan berkati. Berkat akan mengalir dengan sendirinya. Sebentar lagi kami akan menyampaikan merupakan buah dari perhatian dan kasih kami, merupakan ulos. Ya. Terimalah dengan sukacita. Molo hudokkon on bahasa Toba, hurang mangantusi hamu. Alai Tuhanta ma na mamasumasu hamuna, ate. Amin. Songon i ma sian hami, raja ni berenami, hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Mauliate ma, Ompung Doli. Mauliate ma di tulang i, raja i Ritonga, Siregar Ritonga. Kami kasih kesempatan untuk tulang, bona tulang marga Sembiring. Sembiring. Sinilah. Mewakili aja kita. Parjolo, mauliate ma dokkon hami tu Tuhan i, ala lean dope ari na denggan na tingki hami jongjong dison, dua porsi, boi sahali dohonon bere, boi sahali dohonon tulang. Alana hami son mewakili Sembiring, mauliate ma didokkon hami lae, impal, i ma laenami Siparanginangin nga pamulihon boru, i ma boru panggoaran. Sai sahat ma tu solu, sai sahat ma tu panggabean lae. Sai na maranak ma na uli, na denggan ma hamu. Sahat-sahat di solu, sai sahat ma tu panggabean. Horas ma jala gabe. Songon i ma muse berenami, Emi, Pelos, tengok ini mama. Ini bisa dibilang mama ini Sembiring semua ya. Mungkin udah ada yang kerja. Selamatlah dulu berbahagia kalian ya, menempuh hidup baru. Kalau orang Kalo bilang, jumpa bulan kam ras matawari. Molo kalau Tobanya dibilang songon panungka ni ompunta na parjolo. Pinantik ma ujur di topi ni tapian. Sai sahat tu dia ma hamu mangalangka, sai tusi ma hamu parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat di solu, sai sahat ma tu panggabean. Sai sahat be hata ni tulang ni Sembiring, sai sahat ma tu panggabean. Horas ma jala gabe. Ima tutu. I do. Mauliate ma di hamu. Suang songon i ma nang di hita uduran ni hulahula Raja Marpaung. Jadi andorang so sian hami ketua ni punguan, hupasahat hami ma jo parjolo tu hasuhutonnami. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Tadi bere, Emi, Pedos, udah banyak kali kata-kata tuntunan, arahan, bagaimana keluarga yang bahagia itu. Pesan dari tulang Marpaung, khususnya kami tulangmu, tulang buat satu ilustrasi dulu. Tulang hari Selasa sampai ke Kota Batam ini dari kampung. Waktu di lautan, sebelum dapat Pulau Batam ini, tulang melihat alangkah indahnya Pulau Batam itu. Setelah saya masuk ke dalam, rupanya jalannya ada yang belok-belok, ada yang pohonnya rindang, banyak. Ada yang mengatur strategi kita di jalanan, takut kecelakaan. Keluarga itu pun begitu, bere. Nampaknya indah, nampaknya bahagia, enak kali kalau kita pandang dari jauh. Tapi kalau udah ke dalam masuk rumah tangga, hambatan, rintangan, pasti banyak yang mau dihadapi. Untuk itu, bere yang dua, pesan tulang terakhir, dekatkan diri pada Tuhan. Keluarga yang takut akan Tuhanlah. Keluarga yang saling mengasihi dan tolong-menolong. Itulah pesan tulang, ya. Kami tulang ini nanti ditambahi tulang lagi Marpaung dari Batam ini. Terima kasih. Mauliate ma, mangkatai ma hita tutu, raja ni amangboru, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Terlebih dahulu buat lae kami Paranginangin, inilah perkenalan kita pertama dan inilah perjumpaan pertama. Di perkenalan, di perjumpaan sukacita adanya. Kamilah ketua Marpaung se-Kota Batam. Jadi lae, sama ito kami anggota punguan Raja Marpaung yang ada di Sebeduk. Kami datang ke sini untuk menghadiri undangan yang ada daripada lae dan ito pada saat ini. Ito dan lae bersukacita, di dalam sukacita lae dan ito, lae sampaikan sama kami hulahulamu. Kami ikut merasa berbahagia. Jadi nang di ibotongku, laeku, saya tidak bisa banyak bahasa Indonesia. Saya dari kampung. Masalahnya bahasa Indonesia saya huruf besar semua. Jadi doa kami untuk lae dan ito, sukacita pernikahan putri lae dan ito, itu adalah bere kami. On ma tangiangnami tu hamu, asa tubu ma hau simartolu di dolok ni Panamparan. Dilehon Debata ma di hamu ganjang ni umur, di bagasan hahipason hamu, jala tongtong dipasupasu Tuhan. Di lae dohot ibotongku, ala sian tongatonga ni punguan do hami na ro, adong do huboan hami anggaran. Anggaran sian Kota Batam, Raja Marpaung se-Kota Batam, anggaran sian Raja Sonak Malela se-Kota Batam, anggaran dari punguan Raja Marpaung boru bere ibebere Sebeduk. Singkat ni ulos nami. Molo pe singkat ni ulos on ito, lae. Asa dapot songon na nidokkon ni natuatua, sititin na sigompa ia golanggolang ia pangarahutna. Otik so sadia pe na naeng sipasahaton nami marhitehite punguanta, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Las ma roha nami, las ma roha ni laengku dohot ibotongku. Buat bere, ibebere kami pengantin. Pertama sekali kami ucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Buatlah keluargamu keluarga yang memuji dan memuliakan Tuhan. Kamu telah diberkati, didasari dengan firman Tuhan yang diberikan hamba-Nya, lakukanlah itu yang terbaik dalam kehidupan rumah tangga kalian. Jala di laengku, di ibeberengku Sitompul. Molo hita tangkas do hita Batak Toba na sian hetaan. Pos do rohangku di ho, bere. Ajari ma ibebere nami on taringot tu adat sihabatahonta i. Ingkon na lebih ringgas ma ho mangajarajari ibana. Jala pos do roha nami, na boi sipangihutan do on di marga Sitompul. Jala na olo mangihut, na olo mangajari, jala na olo ajaran. I ma songon hata nami, tangiang nami. Marrongkap ma ho songon tuak, marsibar ma hamu antong songon ambalang. Ia tu ginjang parpintuan, tu toru nang parbabaan. Asa tangki ualang, galinggang jala garege. Dipasorangkon Debata ma di ho antong anak na marsangap dohot boru antong na martua tu joloan ni ari on. Ima tutu. Pinantikhon hujur tu topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, di na laho mangalului angka na ringkot di dalan ni angka parrumatanggaonmuna, sai disi ma hamu antong dapot angka parsaulian. Ima tutu. Huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma begeon nami barita gabe, ganjang ma nang barita horas begeon nami marhitehite parrumatanggaonmuna, asa tangiang nami tumibu dililiti andorni, andorna i ma bere nami, gabe tubuan ni anak, gabe tubuan ni boru. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Amangboru Parangin-angin Sinaga, nunga hupasingkop hami angka hata na uli hata na denggan. Boha, adong sipasahatonmuna asa hupinta hami? Mauliate ma di raja i, raja nami. Molo tung pe songon i raja nami, silangkona di bagasan tingki on raja nami, molo tung pe holan tangiang nami na surduk raja nami, asa adong do hata ni natuatua na mandok, ndang sundat inna pudun asa sangkot gabe palia. Ndang sundat adat dohot uhum, molo tung pe sibahenon ni gellengmuna so sadia. Songon i ma somba nami raja nami, molo tung pe holan na tangan na surduk bahenon nami raja nami. Boti ma sian hami, mauliate ma. Mauliate ma raja ni amangboru, lehononmuna ma hape palas roha nami marhitehite na tangan na surduk. Gabe raja nami. Songon pasitiop na tonggi na naeng sijaloon nami. Asa dapot ma tutu songon na nidokkon ni natuatua, pangko do na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami nasa horong ni hulahulamuna na manjalo, tu tambana ma di hamu amangboru nami na mangalean. Ima tutu. Gabe jala horas.